Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Елизавета Цветкова пирӗн паянхи кӑларӑмра. Коммуналлӑ хуҫалӑхра тӑрӑшакансен алӑ усса ларма вӑхӑт ҫук. Вӗсем хутса ӑшӑтмалли ҫӗнӗ тапхӑра хатӗрленеҫҫӗ. Чӑваш Енри паттӑрсем пирки Мускавра та пӗлеҫҫӗ. Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думинче Ҫӗнтерӳ чиккисем курав уҫӑлчӗ. Шӑна ӳпресенчен хӳтӗлекен сетка ачасене хӑтараймасть. Ҫанталӑк ӑшӑ тӑнӑ тапхӑрта пӗчӗккисем кантӑкран тухса ӳкнӗ тӗслӗх нумайланать. Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думинче Ҫӗнтерӳ чиккисем курав уҫӑлчӗ. Ӑна Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансене халалланӑ. Кунта архив докуменчӗсем, сайра тӗл пулакан сӑнӳкерчӗксем, сумлӑ ҫынсен историйӗсем, кинофильмсем курма пулать. Тыл ӗҫченӗсене халалласа Чӑваш Ен пысӑк ӗҫ хатӗрленӗ. Мускавра иртекен мероприятие Чӑваш Ен делегацийӗ те хутшӑнчӗ. Курава уҫнӑ ҫӗрте ҫӗршыври Патшалӑх Думин депутачӗсем, Раҫҫей Геройӗсем тата ыттисем пулчӗҫ. Тыл ӗҫченӗсене халалланӑ ӗҫе пахаларӗҫ. Вӑл ытти регионсемшӗн те тӗслӗх вырӑнӗнче пулнине палӑртрӗҫ. Историе упрама, хӳтӗлеме, ҫитӗнекен ӑру асра хӑвартӑр тесе тӑрӑшмалла. Ку ӗнтӗ Ҫӗнтерӳ чиккисем куравӑн тӗп тӗллевӗ. Кунти паттӑрсем – тыл ӗҫченӗсем. Вӗсен сумлӑ ӗҫӗ чылай вӑхӑт манӑҫра пулнӑ. 380 ҫухрӑм окоп чавса хӳтӗлев чикки тунӑ хастарсем пирки халӗ тӗнчипех калаҫаҫҫӗ. Ҫак выставка паян Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думи площадкинче уҫӑлни питӗ паллӑ япала. Мӗншӗн тесессӗн эпир хамӑр патӗнче Чӑваш Республикинче пӗлтӗр тата кӑҫал та ӗнтӗ самаях нумай ӗҫ туса ӗлкӗртӗмӗр. Ку ӗнтӗ тӗрлӗ енлӗ тӗпчев ӗҫӗсем, кӗнекесене пичетлесси, концертсем тӑваҫҫӗ, юрӑсем, сӑвӑсем ҫырнӑ тата ытти самаях ӗҫсене туса ӗлкӗртӗмӗр. Паллах, эпир хамӑр патӗнче ӗҫе тунӑ чухне тунӑ чухне те вӗсен тата вӗсене тунипе те самаях хавхалантӑмӑр. Вот паян ҫак выставкӑра куртӑмӑр ӗнтӗ, эпир ӗнтӗ ыттисене каласа панӑ вӑхӑтра куратпӑр ӗнтӗ ыттисен те чунӗсем хавхаланаҫ, куҫӗсем ҫуталса пыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ман шутпа эпир ҫак выставкӑна Патшалӑх Думинче туни пирӗншӗн питӗ палӑртуллӑ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче тыл ӗҫченӗсен курӑмлӑ ӗҫӗ ҫинчен ыттисем те пӗлччӗр. Кураври стендсем ҫинче Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансен историне вырнаҫтарнӑ. Архив справкисем, ҫынсем хӑйсем илтни-курнине каласа пани, окоп чавнӑ вӑхӑтри документлӑ фильм пайӗсем. Экспонатсен шутӗнче чикӗсем чавакансене 80 ҫул ҫитнине халалланӑ астӑвӑм медалӗ те пур. Пирӗн унчченхи ӑрусем вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче хӑйсен паттӑрлӑхне кӑтартни, ҫак паттӑрлӑхне кӑтартса патшалӑха кирлӗ ӗҫсене вӑхӑтра туса пыни, ман шутпа, яланхи вӑхӑтрах питӗ кирлӗ япаласем. Паян та куратпӑр ӗнтӗ, йывӑр вӑхӑтра пӗринчен эпир тӗрлӗ чӑрмавсемпе тӗл пулатпӑр, анчах та вот ҫав вӑхӑтсене аса илсессӗн, ун чухнехи йывӑрлӑхсемпе паянхисене танлаштарсассӑн куратпӑр ӗнтӗ, паянхисем ним те мар пек туйӑнаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫакӑн пек истори тӗслӗхӗсене пӗлни, вӗсемпе питӗ туслӑ пурӑнса, вӗсен вӑйӗпе хамӑра вот вӑйлатса паянхи йывӑрлӑхсемпе вот лайӑх кӗрешсе пуласлӑха кирлӗ пек туса пыма ман шутпа питӗ кирлӗ ҫакӑн пек выставкӑсем. Вӑрҫӑ паттӑрӗсене халалланӑ проекта йӗркелени ҫамрӑксемшӗн питӗ пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗҫ пухӑннисем. Ентешсен пӗлтерӗшлӗ ӗҫне ӗмӗрлӗхе асра хӑварас тӗллевпе Чӑваш Енре сахал мар ӗҫ тӑваҫҫӗ. Сӑрпа Хусан чиккисене тӑвакансен ӗҫ паттӑрлӑхне халалласа Куславкка районӗнче асӑну комплексӗ ҫӗклеҫҫӗ. Вӑл тыл ӗҫченӗсене халалланӑ Раҫҫейри пӗрремӗш палӑк пулӗ. Ӑна утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче уҫӗҫ. Пирӗншӗн вӑл питӗ паллӑ ҫак выставка, мӗншӗн тесен Госдумӑра ӗҫлеҫҫӗ кашни регионтан депутатсем. Вӗсем паллӑ ҫынсем, вӗсен пысӑк авторитет. Кашни депутат хӑйсен, хӑйсен республикинче, хӑйсен облаҫӗнче аса илтерме пултарать ҫамрӑксене те ҫав республикӑсем, облаҫсем мӗнле тӑрӑшса ӗҫленӗ пурте пӗрле вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче. Ҫӗнтерӳ чиккисем курав Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думинче ҫӗртме уйӑхӗн вуннӑмӗшӗччен ӗҫлет. Федераци Канашӗнче ҫӗртме уйӑхӗн 14-17-мӗшӗччен. Хутса ӑшӑтмалли тапхӑр республикӑра ҫу уйӑхӗн улттӑмӗшӗнче вӗҫленчӗ. Апла пулин те коммуналлӑ хуҫалӑхра тӑрӑшакансен хӗвелҫаврӑнӑш шӗкӗлчесе ларма вӑхӑт ҫук. Ку тытӑмра тӑрӑшакансем кӗрхи сивӗ кунсене кӗтсе илме паянах хатӗрленеҫҫӗ. Хутса ӑшӑтмалли тапхӑр ӑнсӑртран пуҫланмасть. Республикӑра ҫулсерен авӑн уйӑхӗнче хваттерсемпе ҫуртсене ӑшӑ ҫитет. Пӗлтӗр авӑн уйӑхӗн 13-мӗшӗнче ача сачӗсемпе шкулсем, сыватмӑшсем ҫак ырлӑха туйрӗҫ. 10 кунра республикӑра пур ҫӗре те ӑшӑ парса ҫитернӗ. 2021-2022 хутса ӑшӑтмалли тапхӑрта Чӑваш Енре 258 хутчен авари пулнине шута илнӗ. Ытларах пайӗ шывпа тивӗҫтермелли ыйтупа ҫыхӑннӑ. Яваплӑ вӑхӑтра пысӑк чӑрмав ан пултӑр тесен шӑпах ҫулла ҫанӑ тавӑрса ӗҫлемелле, юсав ирттермелле. Шел те, иртнӗ ҫул 26 муниципалитетран 21-шӗ ҫеҫ кӗрхи тата хӗллехи сивӗсене кӗтсе илме хатӗррине кӑтартакан паспорт илейнӗ. Пухӑннисем парӑм пирки те калаҫрӗҫ. Ҫӗртме уйӑхӗн 1-мӗшӗ тӗлне ҫут ҫанталӑк газӗпе усӑ курнӑшӑн миллиард та 187 миллион тенкӗ ытла тӳлемен. Пӗлтӗрхи ҫак вӑхӑтрипе танлаштарсан ку кӑтарту 16% лайӑхланнӑ-ха. Анчах парӑма татассипе ятарлӑ график хатӗрленӗ. Сӑмахран, ҫу уйӑхӗнче 267 миллион тенкӗ ытла кивҫене пӗтермелле пулнӑ пулсан, 56 миллион тенкине ҫеҫ парса татнӑ. Республика ертӳҫи ку ыйтӑва куҫран вӗҫертмелле маррине, графика пӑхӑнса пымаллине каларӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Алина Сусметова, Юрий Марков. Чӗрчунсем пирӗн ҫывӑх туссем теҫҫӗ, анчах та вӗсем сывлӑхшӑн хӑрушлӑх кӑларса тӑратсан чылайӑшӗ урӑхла шутлама пуҫлать. Регион ӗҫ-хӗлне тимлекен центрта пӗлтӗр килсӗр йытӑсем чӑрмантарни пирки ҫырнине чылай шута илнӗ. Кӑҫал та ку енпе халӑхран ҫӑхавсем вӗҫме чарӑнмаҫҫӗ-ха. Ҫур ҫул та ҫитмен 400 ҫыру шута илнӗ те. Ҫивӗч ыйтӑва уҫӑмлатас тесе Ҫӗмӗрлере ҫӑраллӑ пуҫлӑх приют уҫма хыснана тишкерсен 7 миллион тенке яхӑн пӑхса хӑварнӑ. Проектпа смета хучӗсене кӑҫал чӳк уйӑхӗнче вӗҫлесе ҫитес ҫул ҫурта хӑпартма пуҫласшӑн. Пӗрех ку ыйтӑва куҫран вӗҫертмелле мар. Ҫавна май ӑна правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура та хускатрӗҫ. Килсӗр чӗрчунсемпе тимлес ӗҫе лайӑхлатма республика хыснинче ҫулсерен 10 миллион тенкӗ ытла пӑхса хӑвараҫҫӗ. Кӑҫал 3 уйӑхра ҫеҫ хуҫасӑр 466 чӗрчуна тытнӑ. Пӗлтӗрхи ҫак вӑхӑтри кӑтарту 143-пе танлашать. Пурне те вӗсене уртаракан чиртен укол тунӑ. 396 чӗрчуна паллӑ лартнӑ. Палӑртнӑ пур ӗҫе те пурнӑҫланӑ хыҫҫӑн 330 чӗрчуна тытса кайнӑ вырӑна каялла пырса янӑ. Хуҫасӑр йытӑсене тытассипе 8 районта лайӑх ӗҫленӗ. Улатӑр, Елӗк, Йӗпреҫ, Хӗрлӗ Чутай, Сӗнтӗрвӑрри, Муркаш, Вӑрмар, Ҫӗрпӳ, Ҫӗмӗрле районӗсенче е пач та пурнӑҫламан, е сахал йытта тытнӑ. Ҫав вӑхӑтрах шӑпах ҫак тӑрӑхсенчех ҫӑхавсем нумай пулаҫҫӗ те иккен. Йӗпреҫ районӗнче пурӑнакансем ку ыйтупа пирӗн редакцие те шӑнкӑравласа пулӑшу ыйтнӑччӗ. Кӑҫал ку тӑрӑхра 4 йытта тытма 28 пин тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев килсӗр чӗрчунсемпе тимлемелли яваплӑха район ертӳлӗхӗн хӑйӗн ҫинчен сирмелле маррине, ку ыйтупа ял тӑрӑхӗсемпе пӗрле ӗҫлемеллине каларӗ. Ларӑва пухӑннисем хуҫасӑр йытӑсене тытассипе малашне ятарлӑ учрежденине кайса кирлӗ хутсем ҫырмалла марри пирки те калаҫрӗҫ. Чӑваш Енре пурӑнакансем килсӗр чӗрчунсене тытассипе мобильлӗ хушӑма заявка хӑварма пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа паян республикӑра пӗрлӗхлӗ информаци системине тивӗҫлӗ ӗҫлеттерсе ярассипе тимлеҫҫӗ. Ҫакӑ килсӗр чӗрчунсене шута илме, халӑхран килекен заявкӑсене туххӑмрах йышӑнма май парать. Хуҫасӑр йытӑсене тытассипе тимлекен фирмӑсем тӳрех ҫак ҫырусене курӗҫ. Ҫавна май халӗ муниципалитетсенче килсӗр чӗрчунсене тытассипе камсемпе килӗшӳ тунине ҫак информаци системине кӗртессипе тимлеҫҫӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев цифра ресурсне тытса пырассинче ҫирӗплетнӗ йӗрке пулманнине каларӗ. Ҫак ҫӗнӗлӗх йӗркеллӗ ӗҫлесе кайсан ҫынсенчен килекен ҫӑхавсен хисепӗ самаях чакмалла. Республика кӑларӑм валли Иван Иванов, Алина Сусметова, Юрий Марков. Чӑваш Енри предприятисем ытти ҫӗршывра тавар сутасшӑн. Анчах чарусен тапхӑрӗнче ҫакна тума ҫӑмӑл мар. Тӗллеве пурнӑҫлама экспорта аталантарассипе тимлекен центр пулӑшмалла. Ҫӗнӗ Шупашкарти Пике фабрика центрпа тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет. Пӗрле ӗҫленин витӗмӗ пур. Предприяти ют ҫӗршывсемпе хутшӑнусем аталантарать. Тумтир ҫӗлеме, касма Итали ҫӗршывӗнчен ҫӗнӗ оборудовани кӳрсе килнӗ. Ӑна нумаях пулмасть вырнаҫтарнӑ. Хатӗре туянма промышленность аталанӑвӗн фончӗн укҫи пулӑшнӑ. Ӗҫе оборудовани хӑех пурнӑҫлать. Ҫын сӑнаса кӑна тӑрать. Ӳкерчӗк тӑвать, перекетлесе касса кӑларать, 40 минутран ӗҫ вӗҫленет. Пайсене пуҫтарса ҫӗлеме ӑсатаҫҫӗ. Ҫӗнӗ оборудовани ӗҫ тухӑҫлӑхне ӳстерет. Ҫапах та хальлӗхе ӑна туллин усӑ курмаҫҫӗ. Первая наша выставка, где мы сами выставлялись, была в Казахстане еще до пандемии. Пирӗн пӗрремӗш курав пандемиччен Казахстанра пулнӑ. Эпир ун чухне экспорт аталантарассипе тимлесе тимлекен центрпа ӗҫлеме пуҫларӑмӑр. Кӑшӑллӑ вирус алхаснипе темиҫе курава ирттереймерӗмӗр. Нумаях пулмасть Казахстанра пултӑмӑр. Центр пире пулӑшрӗ. Пирӗн тавара сутакансемпе тӗл пултӑмӑр. Сутлӑх ҫаврӑнӑшӗ ӳсет. Казахстан, Беларуҫ, Таджикистан. «Пике» предприятин паха тумтирне асӑннӑ ҫӗршывсене ӑсатаҫҫӗ. Экспорт аталантарассипе тимлекен центр тӗрлӗ тӗпчев ирттерет. Ку предприятие ытти ют ҫӗршывпа та ҫыхӑнусем тупма пулӑшмалла. «Пике» фабрика экспорт енӗпе ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. Продукци туса кӑларассине ӳстерсе пырать. Паян кунта 50 ҫӗвӗҫ ӗҫлет. Тата 150 ҫынна йышӑнма пултараҫҫӗ. Предприятинче ӗҫе анлӑлатма палӑртаҫҫӗ. Ҫакна саккассем ӳсни тума хистет. Эппин, паха тавар пулсан аталанӑва нимӗнле чару та чӑрмантармасть. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Татьяна Молокова, Юрий Марков. Ӳт-кӗлеткере тӑван тӑрӑхра тунӑ сурана ҫӗлемелли материал. Чӑваш Республикин кардиологи диспансерӗнче Раҫҫейре кӑларнӑ хатӗрпе усӑ кураҫҫӗ. Ют ҫӗршывра кӑларнисенчен вӗсем нимпе те кая мар пулнине палӑртаҫҫӗ шур халатлисем. Керек мӗнле операцире те шӗвек материалӗсем кирлӗ. Республикӑри кардиодиспансерта ку енпе кӑлтӑк ҫук. Ҫӗртме уйӑхӗнче кунта Раҫҫейре кӑларнӑ шӗвек материалӗсем ҫитнӗ. Ак ҫака, сӑмахран, Мускав облаҫӗнче хатӗрленӗ. Тата Пенза, Уфа, Шупашкарта. Ҫӗлемелли материалсене Чӑваш Енре те кӑлараҫҫӗ. Эппин, ҫул ҫинчи вӑхӑта ку чылай кӗскетет. Тавара вырӑна хӑвӑрт ҫитерме нимӗнле чару та ҫук. Раҫҫейре туса кӑларнӑ хатӗрсем хамӑрӑн тӑван иккенне пӗлтерет. Тӑван ҫӗршыв производителӗн ҫӗвӗҫ материалне лайӑх чӗркесе хураҫҫӗ. Унпа ӗҫлеме пире питӗ килӗшет. Пурте ансат, пурте ӑнланмалла, пурте ҫӗртре те вырӑс саспаллисем, хамӑрӑн хӑнӑхнӑ япаласем. Кун пек материалпа хирургсене пама питӗ кӑмӑллӑ. Сурана ҫӗлемелли материалсене малтан ют ҫӗршывран кӳрсе килнӗ. Халӗ 50 ытла тӗрлӗ хатӗре Раҫҫейрех кӑлараҫҫӗ. Кардиологи диспансерӗнче шӑпах ҫавӑн чухлӗ ҫӗлемелли материалпа ӗҫлеҫҫӗ. Раҫҫейре кӑларнӑ хатӗрсем ҫирӗплетнӗ стандартсене тивӗҫтереҫҫӗ. Вӗсене ытларах чӗре тата юн тымарӗсем ҫине операци тунӑ чухне усӑ кураҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Николай Скворцов. Ҫӗртме уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗнче Шупашкар Раҫҫейри финанс журналистикин центрӗ пулса тӑрӗ. Чӑваш Ен тӗп хулинче «Рублевая зона» конкурс финалӗ иртӗ. Ун шайӗнче финанс пӗлӗвӗпе семинарсем, экспертсем тӗлпулусем иртӗҫ. Ҫавӑн пекех чылай журналистсене чыслӗҫ. Регионти финанс журналистикин «Рублевая зона» конкурсӗ 2014 ҫултан пуҫласа иртет. Конкурса йышӑнакан регионсен влаҫ органӗсем пулӑшнипе Раҫҫейӗн тӗрлӗ хулисенче иртет. Конкурс сессийӗсем Сочире, Хусанта, Калининградра, Чулхулара, икӗ хут Шупашкарта иртнӗ. Кӑҫал конкурса ҫӗршыври 41 субъектри журналистсенчен 180 заявка йышӑннӑ. Финал йӑли-йӗркипе пӗр куна экономикӑпа финанс пӗлӗвне халаллӗҫ. Лауреатсен умӗнче Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев, Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Анатолий Аксаков тата ытти экспертсем тухса калаҫӗҫ. Ҫӗртме уйӑхӗн 10-мӗшӗнче Чӑваш Енри правительство ҫуртӗнче конкурс ҫӗнтерӳҫисене чыслӗҫ. Чӑваш Ен тӗп хули ветерансемпе вӑрҫа хутшӑнакансем валли таксипе тӳлевсӗр ҫӳремелли программӑна кӗнӗ. Ҫак пулӑшупа ветерансем усӑ курса кирек ӑҫта та ҫула тухма пултараҫҫӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑнакан Агриппина Янович ҫак пулӑшӑва мӗнле хаклать? Кун пирки пирӗн черетлӗ сюжетра тӗплӗнрех. Агриппина Алексеевна тӳлевсӗр такси пирки иртнӗ ҫул илтнӗ. Ку пулӑшупа вӑл темиҫе хутчен те усӑ курнӑ ӗнтӗ. Ветеран сыватмӑша е дачӑна кайнӑ чухне такси чӗнет. Ҫӑмӑллӑх ун ҫул ҫӳревне чылай ҫӑмӑллатать. Пӳрт умне пырса ларать. Хӑвӑрт тухап та, ларап та хамӑн дачӑн алӑкӗ патне ҫитиччен мана илсе кайса хӑвараҫҫӗ. Шутсӑрах кӑмӑллӑ, шутсӑрах лайӑх. Урасем ытлах итлесшӗн мар, япӑх утап та. Япӑх утнӑ май пӗлеҫҫӗ, такси ҫине кӑшт тухса ларни, таксипе вырӑна вӑхӑтра ҫитни мана шутсӑр меллӗ. Халӑха социаллӑ пулӑшу кӳрекен центра та Агриппина Янович сывлӑхне ҫирӗплетме ҫӳрет. Ветеран ҫӑмӑллӑхпа хальхинче те усӑ курчӗ. Ытларах пирӗн вӑрҫӑ ветеранӗсем вӗсем больницӑсене ҫӳреҫҫӗ, сывлӑхсене тӗрӗслемен те. Пирӗн пата социаллӑ хӳтлӗх паракан учрежденисене килеҫҫӗ. Камӑн хулара дачӑсем пур, дачӑсене те таксисемпех каяҫҫӗ. Пӗрле кайнӑ чухне хӑйсене йывӑртарах пулсассӑн вӗсене пӗрле кайма хӑйӗн тӑванӗсем те пӗрле ҫӳреҫҫӗ. Ну, кашни уйӑхра халь вӗсем пирӗн 12 хутчен ҫӳреме пултараҫҫӗ. Вӑрҫӑ ветеранӗсене пулӑшнине вӑл питӗ тӗрӗс тесе шутлатӑп. Вӑрҫӑ ветеранӗсене яланах пулӑшу парса пымалла. Тӳлевсӗр такси пулӑшӑвӗпе вӑрҫӑ ветеранӗсем 3-мӗш ҫул усӑ кураҫҫӗ ӗнтӗ. Соцработниксем вӗсем питӗ кӑмӑллӑ ӗҫченсем. Ҫавӑнпа та ҫакӑнта ӗҫлеҫҫӗ пулин те. Паян акӑ ҫакӑнта таксипа килнӗ чухне пусмапала анма пулӑшрӗ, пусмапала хупарма пулӑшрӗ. Такси ҫине ларма алӑкне уҫса, алран тытса кӗме ларма пулӑшрӗ. Кӑмӑллӑ ҫынсем. Хальхи вӑхӑтра Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗсем валли таксипе тӳлевсӗр ҫӳремелли программа Раҫҫейӗн 42 хулинче, ҫавӑн пекех Мускав облаҫӗнче ӗҫлет. Ҫанталӑк ӑшӑ тӑнӑ тапхӑрта ачасем кил-ҫуртри кантӑкран тухса ӳкнӗ тӗслӗхсен шучӗ ӳсет. Пӗлтӗр республикӑра 31 ача ҫӳллӗ вырӑнтан ӳкнӗ. Кӑҫал вӗсен шучӗ 3-ҫе ҫитнӗ. Телее, вилнисем ҫук. Ку енӗпе уйрӑмах ача-пӑчаллӑ ҫемьесен тимлӗ пулмалла. Шӑпӑрлансем чӳрече янахӗ ҫине хӑпарса, вӑрӑм туна кӗресрен лартнӑ сетка ҫине тайӑнса кил-ҫуртран тухса ӳкме пултараҫҫӗ. Ку хатӗр шӑна ӳпресенчен ҫеҫ хӳтӗлет, ача йывӑрӑшне чӑтаймасть. Аслисем сӑнаса ҫитерейменни, чӳрече ҫывӑхӗнче сӗтел-пукан вырнаҫтарни час-часах инкек патне илсе ҫитерет те. Вӗсенчен чылайӑшӗ нумай хваттерлӗ ҫуртсенче пулать. Нушаран сыхланма чӳрече ҫине вырнаҫтаракан ятарлӑ питӗрекен хатӗрсем пулӑшаҫҫӗ. Пластик чӳрече сутакан мӗнпур фирма сӗнет ӑна. Специалистсем ҫирӗплетнӗ тӑрӑх вӗсене кашни хӑй тӗллӗн лартма пултарать. Инкеке чарма пултаракан мелсене кашни ҫын пӗлме тивӗҫ. Ҫак хыпарпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Эпӗ вара Елизавета Цветкова сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.